E vwala kot nou zwenn dan topik konversasyon ozordi bomaten, kot nou koz avek mon de envite. Premyerman, kot nou pou koz lo bann detay e lenformasyon. E dezyenmman, nou pou koz avek en zenn, Gabriel, ki pou zwenn mwan apre, ki nou pou koz lo sa app, zisteman, konsernan sa enn sanpyona ki pe arive Sanmdi. Mon de envite pa nouvo isi dan Bonzour Sesel, nouvo isi dan SBC House, Union Bay, me selman pa nouvo dan Bonzour Sesel. Nou koz avek Madanm Patricia Saminadin, bonzour. Bonzour, Carol. Koman sa va? Ase byen, mersi. Wikenn, mannyer in pase? Nou en pti pe busy wikenn. Travay menm? Wi, nou travay menm wikenn. Pa'n al get karnaval manrmay yer? Pa'n ganny letan, pa'n arive, nou'n busy menm. Pa dir mwan reste Sal Linite. Non, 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 non. Selman busy. Wi, nou'n busy. E Miss Patricia i ganny akonpannyen par en lot dimoun, bann figir familye isi dan Bonzour Sesel, kot nou akey zot isi lo Union Vale. Galen Bresson, bonzour. Bonzour. Koman sa va? Byen, mersi, byen, mersi. En pe fatige. Mon pe gete konmsi ou a dir ou fatige, konmsi ou a dir ou pa ankor fini dormi. Pa ankor fini. Selman la, kot nou arive avek nou 50 an laniverser lendepandans, travay ki mon pe fer, a dormi apre. I worth it, a dormi apre. Apre letan, dizon. Apre letan, dizon. Sa ki mon anvi tande. Le 29, konze piblik, ou a dormi le 29 lazournen antye. Non, non, non. Mon napa ni le 29, wi. Mon napa ni le 29. Kekfwa, si ti annan le 31. A get sa bann zour ki vin apre le 30. Wi. Sinon, wikenn in byen pase? Busy menm, kantite busy la. Ou osi busy menm. La, mon a dir, i bann moman kritik. Wi. Nou pe koz atletik sa wikenn. Me lo mon par, mon pe get antye lozistik lafet nasyonal, so i annan kantite pou fer. I annan kantite. Mon prezan mon kapab konpran si ti annan le 31 Zen pour li kapab dormi akoz tou sa bann zafer lozistik i tonm lo son ledo, me nou koz lo 46yenm edisyon la bomaten. Mon fek pe dir avek Miss Patricia, nou'n ariv 46yenm. Yes. I ti kapab plis, i ti kapab plis, bann letan ki nou pa'n fer osi. Wi. Ya. Mon krwar ti pou ariv nou 50yenm osi. Kapab. Wi, 50yenm ansanm pour koensid avek nou 50yenm laniverser nou lendepandans. Miss Patricia pa nouvo dan sa bann zafer. Lannen pase osi, ou ti la, nou pe koz lo 46yenm sanpyona ki enterskoler ki tou le lannen bann zanfan i rasanble, Praslin, La Digue, Mahé, i vini atraver heat avan pour zot kapab kalifye pour nou gran final sanpyona. Ki mannyer keksoz in deroule, annou koz, annou pran sa de heat avan. Well, nou ti konmans avek Mahé, le 14, primary, apre le 15 nou ti fer segonder, e le 17 nou ti pran La Digue pour Inner Islands. So, an zeneral, zot in byen deroule, konmsi nou ganny nou rezilta, nou byen deroule. Menm La Digue osi ti menm parey. Napa rekord ki'n kase dan heats? I annan. Wi. Dan heats i annan li trwa kote primary. Alor, mon vin ek en ta papye. Mon war ou ek ou bann papye, mon kontan, mon osi mon kontan papye, mon en pti pe old school, mon. OK, lo kote primary, nou annan nou trwa rekord, new records. Wi. Aisha, and de La Digue, de zanfan La Digue dan mini hurdles. Anyway, tou le trwa dan mini hurdles. Anba 10 an avek de anba 12 an, selman sa enn anba 12 an garson, i Grand Anse Praslin Primary. Apre nou annan enn International School, Joachim Nourrice, dan long jump, kot i ti sot 6.36 met, en new record. Savedir, i pe montre nou pour dir sa i heats, rekord in ganny kase, Wi. I pe dir nou pour dir Sanmdi zafer i sal. I kapab, wi. I kapab, wi. I kapab, zot kapab amelyor sa rekord ki zot in fer dan heats menm. Wi. Ler ou pe regarde. Yes. Selman letan ou pou konpar heats avan final Sanmdi, Miss Patricia, ki ou kapab dir, i pou annan keksoz ki pou sanze, oubyen i reste lo menm ritm? Wi, napa bokou keksoz pou sanze, menm levennman ki nou'n progranmen, 70 levennman, i pou reste parey. Petet lo kote pri ki annan en pti pe sanzman, e nouvo sa lannen nou pe war, i pa nouvo, in deza arive kot spektater Praslin, La Digue sipoze i pe desann. Wi. OK, so nou lakoup spektater i retournen. Wi. E bann record breakers, ou pe ganny bann cash prize. En lankourazman. I en pti lankourazman, en ta lankourazman. Wi. Akoz ler ou get primary, zot pe ganny zot 3000 roupi, segonder 4000 roupi, sa ki kas rekord. E professional center, 5000. E nou bezwen diskit osi lo relay, si en team relay in sorti, in kas rekord, ou bezwen donn li. Ben, ou bezwen donnen, ben wi. Manrmay i tap tou la. E i annan sis dimoun dan sa relay, selman i annan kat ki taye, de rezerv. De rezerv. Me ki pou ariv avek sa bann rezerv? Nou pou bezwen donnen, akoz ler ou donn meday, ou donn zot. Ou bezwen donn zot. So, sa i en pti pe bann nouvo, sirtou lo kot record breakers. Ou bezwen konpanse manman, ou bezwen donn zot en pti keksoz akoz zot in travay. Nou rekonnet zefor ki zot fer, pa zis bann zanfan, e zefor bann edikater, ledikasyon fizik, ki donn zot letan osi, ki donn bann manrmay pour fer tou sa la. E alafen di zour, nou bezwen rekonpans zot, e zistifyab, e tou sa la i en gro lozistik ki fer mon vin kot Msye Guillain. Manman lozistik, tou le lannen, keksoz ki mannyer i ete, zis heats li menm i pran apepre 2 a 3 zour pour pran. E la Sanmdi, lazournen antye, ti fernwar pour fer tou la, Msye Guillain, lozistik. Well, nou pa ekspekte, nou krwar zot in sey akorde, zot pe sey travay dir ki nou pa al dan fernwar e tro tar. Nou lozistik, i annan, mon pa dir konplike, me i annan serten keksoz ki nou bezwen fer sir sa lannen. Mon a konmans, Stad Linite i en gran konpleks. Wi. E pour sa lannen, se li ki pe dir byenveni atletik parey labitid. Li osi i akeyir nou selebrasyon 50 an ki fer dan 4 zour, 26, 27, 28, 29 Zen. E deza, lo sit, nou annan bann dimoun ki pe fer zot stalls. Bann ki fer self-build, in fini konmanse. Bann stall, par egzanp, lagrikiltir, ortikiltir, in preski konplet tou. So, sa bann lozistik koumsa, i konmans kree en serten problenm ek lespas. Lespas sirtou pour transpor. Alor, sa nou premye lobstak. Ki vedir ki tou bann atlet ki pe, Minister Ledikasyon i anmas zot par lekol, zot annan servis bis. Servis bis pour antre Stad Linite dan son normal lanes, e i debark zot devan Stad Linite, apre i resorti. Nou pou ouver sa semen ki vir lo sa ki nou apel Highway Roche Caiman. Alor, mon demann bann motoris, silvouple, sa ki pe akselere lo sa bout semen, fer sir, akoz pa zis Sanmdi ki sa semen pou ouver, akoz nou bezwen debous sa semen, akoz kantite landrwa pour park, nou bezwen fer li konman en exit. So, zis pran prekosyon. I pou annan en pe trafik, sa. I pou annan en pe trafik, prekosyon. Bann bis, mon pe reste lo bis pour le moman, i enportan pour nou konnen ki zot pou vin park a en serten moman, zot drop off, zot ale, me lo kote tar apremidi, zot retournen pour retir bann zanfan pour retourn kot lakour. Alor, parking plito lo kote, well, napa bokou parking ki reste. Non, petet akoz 4 zour la, i ranpli lespas. Mon krwar parking lo kote swimming pool, si mon kapab met li koumsa, li pou akeyir tou bann bis ki al dan nor. Parking ki an se moman kot nou'n met tou bann stall lagrikiltir, ortikiltir, e li, kekfwa bann dimoun pe rode kote sa, i en landrwa kot in fer bann akomodasyon an se moman, ki ti kree lannen pase osi pour CJSOI. I annan bann zanfan, manrmay atlet Praslin, La Digue ki pe ganny akomode la. Wi. So, pandan tou sa bann prekosyon ki nou bezwen veye, mon remersye lapolis osi pour zot la avek nou. Akoz nou demann manm piblik, i pa pou fasil sa lannen, menm pour atletik, plis ankor pour nou gro selebrasyon, akoz nou bezwen pran bokou bann parking pour akeyir bann dimoun ki pe vin, bann stalls parey nou dir, bann dimoun ki pe partisipe. An dizan sa, pour osi annan, pa bokou, me en trantenn stall ki pe vini, ki pou dan sa laplenn zis anfas. Nou pe demann bann dimoun, silvouple, napa okenn dimoun, pour rezon lozistik, sekirite, bann ki pe vin partisipe, tou dimoun pou la devan dan sa laplenn, devan Stad Linite. Akoz lozistik i vreman, vreman serye pour nou, safety, e nou annan en kantite zanfan. Wi. So, nou bezwen fer sir lo la. So, bann stalls ki pe vann burger, pe vann slush, mon pa konnen, zot pou la devan dan sa landrwa. Konnen, Carol, nou popilasyon ogmante, nou agrandi, nou agrandi en kantite, nou bann fasilite pa'n vreman ogmant avek sa nivo. Wi. An pasan, mon konnen pou koz lo atletik, pou fer ou vwar ki ozordi mon pe deal avek en lozistik plis ki 300 partisipan pou Expo 50 an. E la, dan sa lespas la? Dan sa lespas, i pa en keksoz fasil. Wi. Akoz ou bezwen mazin sirkilasyon trafik, sirkilasyon piblik ki pe vin enjoy, ki pe vin partisipe. E ou konnen, i pa en keksoz fasil. E nou'n konmans planifikasyon. Bon, mon dir, mon'n konmans, ler mon'n ganny aprose pou fer sa, ki ti fen Zen, an Zanvye, mon dir, be nou an retar. Tou dimoun i get mwan, i dir, pardon, mon dir, nou vreman an retar. An retar. Akoz i en gro levennman sa. Me mon remersi tou bann dimoun ki menm mon lekip, nou'n travay, mon'n travay avek bann dimoun, menm Minister Ledikasyon pour atletik, Coleman non-stop, ou pe dir, mon pa dormi, pa dormi menm. Si zot pa ganny mwan pandan lazournen, zot sey 9 er diswar, 6 er diswar, pou sey konpran. Wi, konnen mon demann, i pa fasil. Me selman, ou konnen, nou selebre 50 an, mon pa pou war ankor 50 an. Ki fer 100 an. Non, i pou fer 100 an nou selebrasyon. Mon pa krwar mon pou war sa, mon et fran avek sa. Me selman, so plito nou fer li byen. Nou tou nou Seselwa, sa selebrasyon i pour nou, be it ki atletik, be it ki nou zournen lendepandans. I pour nou sa. Nou selebre li byen, dan lape, dan lord, e of course, tou louvraz en louvraz, respe lapolis, respe bann dimoun ki, bann PE teachers, respe, akoz ozordi, kekfwa, en ler, nou tou nou pasyon, nou pe al siport nou bann dimoun dan atletik. Egzakteman. Fer li byen. E se mon kontan, mon kontan antann dir sa mo respe, parey mon dir bann edikater, ledikasyon fizik, mon krwar nou dwa zot sa bann respe, Minister Ledikasyon. E ou'n dir lakantite zanfan, zisteman, Miss Patricia, kantite zanfan nou pe koze la pour Sanmdi? Pour Sanmdi, lo kote primer, nou annan nou 548 zanfan ki'n kalifye. Lo kote segonder, 600, segonder avek pour segonder, nou met ansanm 634. En bon nonm, en bon nonm, kantite. Kantite, kantite. Sa lannen, ou a krwar nou annan plis, en pti pe plis. Ou ti pa dir konmsi ou a dir nou annan plis sa lannen. En pti plis. Popilasyon. Popilasyon. Apre, petet i annan lekol lannen pase pa ti pran par dan serten levennman, me sa lannen zot in pran par. OK? An kont, inclusive of bann private schools tou, zot osi, zot on board. Wi. An kontan zot rezerv osi, tousala i ganny konte ansanm. Nou koz apepre 1300 zanfan la, pour deal avek sa Sanmdi. Officials. San kont officials pa lo la. Be ler nou kont official, ler mon kont official, mon pe koz tou dimoun ki pou travay vit, pe donn juice, pe partaz, apepre 250 dimoun. Ankor pa lo la. Yes. Savedir Stad Linite la, zis dan Stad Linite li menm, ek bon 1500. Wi. Apre son spektater. Son spektater li, nou'n fer li, vi ki nou 50 an, nou dir sak lekol vin ek 50 manmay. Selman nou konnen nou pa pou arive, me selman nou pe anvizaz annan 50 par lekol. So nou pe selebre 50 an, e 50 an, en sif 50. Stad Linite pou koule. Sanmdi desann boner, silvouple, Miss Patricia, ki ler nou konmanse? Well, nou sipoze pe konmanse by 8 er 15, 8 er 25, nou fer nou march past parey labitid. E nou ti anvizaze fer sa premye levennman 9 er pour nou pa fini tar. Lot fwa nou ti ganny en pti retar lapli, me selman la si napa lapli, then 9 er fodre nou pe konmanse, nou pe kick off 9 er. Apartir 9 er. Yes. I konmanse, nou pou annan lapre progranm parey labitid, i annan bann ladres, i annan bann keksoz. Anyway, mon a pas lo la pour konmanse, nou konmanse ek nou march past ki lead by brass band. Nou pou annan nou flag bearers, de zanfan Praslin. E par deryer, nou annan nou famous mascot, KK, i ankor la. Wi, i ankor la, KK la, li. KK la. Apre, nou konmans avek premye group ki antre, i bann officials. Wi. Tou nou bann officials. E nou swiv li par primary, dan lord alfabetik. Primary, secondary, apre professional centers, bann sant profesyonnel ki dernyen group. So, nou fer li tou parey zot labitid, nou antre lo laplenn, brass band i koup dan son milye. Nou fini line up, primary kote, secondary, professional centers en kote. E nou konmans avek nou MC welcome tou dimoun, apre nou pran minister's speech. Nou al lo students' oath, bann atlet fer zot oath, e officials i fer zot oath. Me osi, letan nou komanse, nou komans avek nou lim nasyonal ki bann group zanfan lekol, National Choir, wi, ki pou sant National Anthem avek nou lim zwe, nou lim atletik, wi, sa enn sa. Wi. Zot ki pou sante, so nou fer li pirman zanfan. Pirman zanfan, pa letan sa bann bak. So, pa pirman zanfan, akoz i zot zour. I zot zour, i zot zisteman, wi, wi. Selman nou sitting area pour atlet, sa voyaz, zot pou asiz bor kot bann VIP i ete. Ke lo kote gos i pour bann primary, kote drwat i pour professional centres avek segonder. So, zot go back to the original place kot zot ti asize. Avan menm. Wi, anfas i pour bann spektater. Vwala, bann spektater, ekout byen kote zot pou vini, pour zot asize, vin boner, zot pran zot plas, desann depi 7 er, akoz zis 9 er, si tou keksoz i mars byen. Yes. I pou demare avek premye levennman, nou konmans avek primer menm la. Yes, nou konmans avek mini hurdles anba 8 an, fiy. Apre, gradyelman, i monte. I monte, i monte. Wi. Me tou sa bann levennman, zot pou vwar, akoz nou pe, nou parey sa pti garson pou koz lo app. Wi. Ler zot pou antre lo la, zot pou war tou sa bann levennman ki pou annan, ki nou pou konmans avek. Yeah, so, ordinerman, nou konmans avek mini hurdles. Yes. Sa ve dir, Miss Patricia, nou koz konbyen levennman, kategori an tou la? 110 levennman. 110 levennman. Yes. E an menm tan ki nou pe koze, nou pe met bann portre lo lannen pase, pour zot donn en pti lanbyans pour zot desann Sanmdi pour vin siport zot zanfan, siport zot lekol, vin fer en pe tapaz, zot konnen ki mannyer zot fer li tou le lannen. Alor, sa ti bann portre lannen pase ki nou pe pase, be desann apartir 8 er, si ou kapab ariv sa 8 er, 8 er i bon menm. Ou vin met sa lanbyans e koumsa zis 9 er zot konmanse. Konsernan meday, Miss Patricia, meday ki mannyer pou deroule la? Well, i pou donn apre sak levennman, ouswa i annan serten letap ki pou donn? Non, nou pou konmans donn li apre sak levennman pour nou konnen, manrmay pou, parey anba 8 an, in taye, ou pou esper 100 met fini pour ka, non, nou pou konman, konman i fini, nou pou konmans donn meday pour nou pa kit zanfan asize bokou letan. Wi. E osi, lo kote bann pri, parey nou, i annan enn de serten nou bann lakoup, nou'n customize, nou met sa logo 50 an. Wi. Yes, e meday, i annan sa logo 50 an, i annan sa NTAC deryer, e son lakor nou'n tant pour fer li dan nou za paviyon Sesel. So, nou'n customize li, fer li pli zoli. Zot manrmay taye pour ganny sa meday 50 an la. Fer debrouye. Nou bann pri i reste, par egzanp, nou annan nou President's Cup Fair Play, nou annan pour konpetiter, nou annan nou bann lakoup par kategori, nou annan nou Best Small Primary School osi, e Most Valuable Athlete, bann ki'n debrouye menm, bann ki'n perform a la oter, sa nou annan zot lakoup. Apre nou annan bann Best Overall. Wi. OK, sa i nou bann lakoup, nou annan nou bann sistenm pwen. Sa ki sorti premye. Mon ti pe demann ou ki mannyer sistenm pwen i ete, sorti premye, konbyen pwen nou gannyen? 9 pwen, dezyenm 7, trwazyenm 6, katriyenm 5, senkyenm 4, sizyenm 3, setyenm 2, avek wityenm 1. Me si ou kas rekord, ou ganny en bonus 4 pwen an plis. Ah, yes. En bonus 4 pwen ankor par la. Yes. Be sa i pou fer ou ganny lakoup menm sa fer, si zot kas rekord tap tou. Oubyen petet sa 50 an, ki ou pa ti double pour sa 50 an. Sa ganny 8 pwen. Oubyen 50 pwen. 50 pwen. Pou fer li vin ron la, en pe detay ozordi bomaten ki nou pe gannyen avek Miss Patricia, nou koz lo 110 levennman apartir 9 er bomaten dan Stad Linite, zis pour nou fer sa koreksyon, Msye Bresson, dan Stad Linite, en? Dan Stad Linite. E mon krwar kekfwa pour bann dimoun ki pe vin regarde, ki pe vin dan zot transpor, i annan serten parking ki available, parey la devan Palais des Sports, I guess, par deor Stad Linite, i annan sa bann landrwa ki ou kapab park, kot Sainte Anne Jetty. Unfortunately, pa bokou, me se tou ki nou annan. Nou pa pou tro annan plas kot Stad Linite li menm. I pou plis kontrol, parey ou vwar, ou annan plis ki 1500 zanfan, nou annan deza bann, parey mon dir, bann stall ki'n pran bann landrwa ki ti landrwa parking, nou dir, kanmenm i pa en landrwa parking, me ki ti ganny servi. So, in fini ganny occupy ozordi. So, nou demann konpreansyon tou dimoun, piblik, konpran nou, nou pe fer lafet pour tou dimoun, bann zanfan i konmanse avek zot, well, bann lafet 50 an in deza konmanse byen boner sa lannen. Me sa enn i atletik ki anyel, in repran son lelan, in mank de trwa lannen, la in konmans repran son lelan. E kan i pe ganny kase dan heats, me la, la, Sanmdi la. E ler ou pe dir sa, sa ve dir Inner Island i deza annan lavans. Mon pe ale pour mwan dir, be Inner Island pe perse. Wi, si in konmans fer rikord, sa ve dir li in fini ganny son 4 pwen. Wi. Pour li al refer ankor rikord lo rikord. Me selman, an pasan, mon krwar zot prepar tre, tre for lo bann zil. Wi, preparasyon, preparasyon. Ki fer mon demann Miss Patricia, an gro, preparasyon, letan ou pe pas pase, preparasyon, zis sa heats ki'n fer, in montre nou en pti pe siperyorite bann zanfan, ou krwar bann edikater PE, zot pe fer bon louvraz. Wi, akoz letan nou get, letan zot ti konmans donn zot bann dat, i annan lekol in konmans fer son preparasyon, zot in antre dan zot pti konpetisyon. Byen boner. Me, byen boner in konmanse, me i annan menm lekol ki'n al, in kontinyen ek zot konpetisyon interclass, petet pour boost up sa bann marmay pour zot taye, ki bann pti konpetisyon pe go on, preparasyon pe go on, e menm pour get lo kote federasyon, zot pe envit bann lekol vin partisip dan bann konpetisyon. So, i en preparasyon dan li menm, so nou pa pou dir zis zot pe zis train, train, me i annan bann konpetisyon osi ki pe ganny fer par lekol avek federasyon. Miss Patricia, nou konnen toultan, in vin tradisyon dan mon letan, mon konman mazinen, sa fizi ki pete po, i ankor la, li anmenn en lot sistenm ki'n sanze la. Nou fatige tann po. Nou al elektronik. Nou elektronik akoz? Yes, akoz la nou pou annan nou photo finish. Wi. Pou annan photo finish, e pour sa electronic gun kill kit. Akoz manman i sote, letan i pet sa fizi, pour sa, yes, pour taye, in fini sote apre. Selman la zot in abitye avek, zot konnen. Wi. Ya akoz nou ti servi dan heats. Wi. So zot konnen, zot konnen pour dir la nou pe servi sa kalite fizi, so zot oke ek sa. Vwala en pti pe bann diferans, bann amelyorasyon ki pou annan dan sa 46yenm edisyon. I neseser pour desann Stad Linite byen boner. Ou kapab vin en pti pe apre midi, mon konnen annan dimoun ki desann pour bann dernyen, dernyen bann, pour bann final, bann relay, ki pa kapab, akoz pa kapab asize, ou bezwen debout sa. Wi. Pour gete, akoz i fer ou eksite. Mon pa kapab asize pour gete, sirtou relay. Mon pou eksite. Alor, selman zis fer sir ler ou vini, parey Msye Bresson i dir, ou vin byen, swiv tou bann direktiv ki ou gannyen avek lapolis, bann nenport dimoun ki la deor ki pe donn zot bann direksyon, akoz i pou bizi sa enn Sanmdi avek lot wikenn ki pe vini. Alor, si ou pe vin siport ou zanfan, siport ou kouzen, pti kouzin, lot, lot, en sel fanmir, alor, desann e apre, zot a kapab selebre. En ler apepre ki zot mazinen zot pou terminen, Miss Patricia? Mazin petet dan 4h30, 5h. Akoz ler ou get sa lakantite levennman ki pou annan, si napa, wi, si napa bann pti disruption ki pe arive, me selman si nou on time, nou pe fer keksoz dan levennman pe al enn deryer lot, petet by 4h30, 5h, akoz nou konpran la i annan plis levennman. Konpran? Apre i annan sa bann konmans, ou bezwen tarde en pti gou lo starting line, ou And then i annan false start, false start, tousala, ou bezwen mazin akoz this is sport. Bann pti delay ki kapab. Yes, sa i sport. Wi. Ou dir ou konmans ler pou fini, ou pa pou arive. Selman si ou'n konmanse apre la, go with the flow ziska ler i ava fini. Tou fason, lannmen Dimans, apre zot a kapab dormi, selman nou pa pou al pli tar, ziska 7h diswar. Non, nou pa pou arive laba. Mon krwar pa si nou pou arive. Akoz Msye Bresson i bezwen son landrwa pour li organiz son bann lozistik lannmen, pour li kapab organize. Me avan nou terminen, mon a vin kot Msye Bresson avan, apre mon a termin avek Miss Patricia. Apre nou pou zwenn avek Gabriel ki pour li, i pou donn nou plis detay lo sa app Athletic 2.0 ki Miss Patricia in koz en pti gin lo la, ki nou pou ganny en pti pe plis detay lo la. Msye Bresson, pour sa enn levennman, 46yenm edisyon nou sanpyona atletik enterskoler, donn nou en dernyen, petet en rekomandasyon, en advice pour bann dimoun. Well, pour mwan, mon advice reste parey mon ti konmanse pour dir, fer li an lord, lape. Annou selebre ansanm, bann zanfan, donn zot tou, bann ki pe partisipe, i ankourazan pour vwar kantite zanfan, Miss Patricia in mansyonn sa, ki ozordi dan bann, lo Stad Popiler, lo Stad Linite, tou le swar zot pe practice. Wi. Konnen i pa neseserman zis avek zot lekol, me avek bann lantrener prive. E sa bann lantrener i osi bann PE teachers, bann lot dimoun ki'n fer atletik dan lepase. Wi, enteresan pour vwar bann ansyen tayer. E sa pour mwan, i en keksoz ki mon vwar bokou akoz mon lo Stad Linite la, en kantite. Wi, ou pe taye osi? Mon krwar mon pe taye. Mon krwar mon pou kas en rekord sa lannen. Me selman, wi, anmezir ki mon pe taye partou, zot osi, Zot pe fer li, ou war kantite bann zenn, en. E enn ler mon dir, be zot sa soley, saler. Wi. Annefe la, avan mon vin la, mon sorti kot lofis, mon pas kot lofis, i annan en group zenn la deza. Wi. Prezan, mon menm mon'n soke, mon dir, be sa bann marmay, mon pe dir granmaten, 6h30. Be 6h30 tar, be pour zot, zot deza la, lot sal. So, konmsi mon kontan sa lanbyans ki mon pe vwar. E sirtou bann zenn, zot eksite, zot kontan partisipe. Alor, vin donn zot lankourazman. E mon krwar lankourazman osi la, i pous zot pli lwen e pli for. E nou ti a kontan en zour nou war nou bann la, ozordi World Cup foutbol i on. Ti a kontan war nou bann atlet osi dan bann gro, gro, Pourquoi pas? Nou a konmans lo larezyon avan, apre nou ava deborde en pti pe koumsa. Me, Msye Cresson, zis garanti bann dimoun dan lakour pour dir pou annan ase manze ek bwar pour sa lazournen Sanmdi. Mon krwar sa zot pa pou manke sa kantite stall. Mon eskize, mon konnen kantite dimoun ankor kekfwa ki'n call, me nou bezwen ferm a en limit sa bann stall ki la, bann dimoun i a vin vann, mon krwar pou annan ase bann dimoun i a vann. I annan en pti pe, kekfwa dan 25 a trantèn stall. Me i en zournen, e napa vreman entertainment deor, i plito zis pour fer zot lavant, pour sustain bann dimoun ki vini, labwason, manze pour bann dimoun. E mon krwar pou annan sifizan. Sinon, pran en pti sandwich dan lakour, fer, konnen mannyer zot fer li. Met dan en pti bwat dan zot lunch bag, met dan bwat, desann avek, sinon desann dan lakour, apre desann, tousala i bann posibilite. Sinon, si ou anvi aste en burger so la menm la, lo labriz, tousala i vin en bann posibilite. Miss Patricia, 46yenm edisyon, ou ankor la. Pour sa enn Sanmdi, en dernyen mesaz, oubyen keksoz ki nou'n manke? Mon krwar nou preske nou'n dir tou, zis kontinyen sa bann zanfan la, kontinyen zot preparasyon avek zot bann ankadrer. E an se moman, sa linite i bizi la, savedir la. Wi, bizi, nou annan parad ki pe go on rehearsal, nou annan nou rehearsal ki nou pe fer Merkredi, 9er bomaten. So, i annan en pe keksoz pe go on lo sa linite. Son, lalimyer. Sa, wi, en kantite keksoz pe arive, stand pe ganny met an lord. So, nou profite. Wi, dekorasyon i la. So, mon kontinyen dir ek bann ankadrer, kontinyen prepar zot zanfan. Physically, mentally. Wi. Mentally, i enportan, akoz sa zanfan pe vin tay devan lafoul dimoun, en gro lafoul, ki petet i pa abitye. I pa abitye avek sa bann lafoul. Wi. Sa i enportan pour zot prepar zot bann zanfan, servi zot bann dimoun ki dan lekol, zot bann PSE teachers, zot bann counselors, prepar sa bann zanfan mentally. E i enportan osi ki zanfan pe met zot soset, spike shoes, bann ki annan, akoz track ler soley tape, i so. I so. So, nou pa oule ganny sa kantite casualties ki nou'n gannyen pandan heats. Nou kapab diminye, lannen pase, tan nou ti donnen, ti annan en pti rediksyon lo kantite injuries. Me la, sa voyaz dan heats nou'n vwar, preparasyon zanfan dan sans ki i pe vin compete, i pa kapab tay lestoman vid. Wi. Breakfast i enportan, ki zot bezwen pran li, bwar bokou delo, pa les zot dehydrate. Konmsi, i en preparasyon total, holistically, sa zanfan. Wi. Ou kapab dir li vin taye, me selman lestoman i vid. Egzakteman. Red Cross pou la. Red Cross pou la, lasante i la. Nou bann partner kle. Medya parey labitid i osi la, e osi nou bann lezot partner parey NSC. Nou depan bokou lo NSC pour lekipman, Federasyon Atletik i on board li osi, i pe donn nou koudmen avek zot bann lekipman, so nou napa sa bann lekipman, me nou bezwen partner. Wi, lapolis i on board li osi. So, Karen, nou annan nou en steering committee ki involve tou sa bann dimoun. So, demen nou pe meet pour nou finaliz tou keksoz. Msye Gelen osi, ki en msye 50 an laba, li pe vini kot mwan. I bezwen vini. I pe vini osi. I bezwen vini. I pe kont sa 50 an lo son ledwa. Wi. Miss Madanm Mamzel, Miss Patricia Saminadin, ozordi bomaten, byensir, ki direkter kot nou bann levennman nasyonal pour sanpyona atletik i konsernen, e Msye Bresson, tou lozistik in tonm lo son ledo, vwala kot in pe sey diriz en pe pour sa enn Sanmdi, i pou fer Sanmdi le 20 apartir 9er, me si ou kapab arive apartir 8er, i pou pli bon menm, dan Stad Linite, nou 46yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler, i pou fer, vin siport zot zanfan, vin siport zot pti neve, zot pti nyes, zot pti kouzen, pti kouzin, desann dan Triomphe, parey zot dir, fer en sel zafer, bokou mersi. Mon konnen zot bizi, zot pe al lo Stad Linite, sa ki pe al lot bor, pe al get mannyer keksoz i ete. Mersi bokou. Glenn ta kontinyen taye li, taye pour sa 3000 roupi pour sa, msye. Wi. E sa ti nou topik konversasyon. E vwala, kot nou kontinyen dan topik konversasyon, lo menm laliny ki nou'n pran, nou pe koz 46yenm edisyon nou sanpyona atletik enterskoler ki pou fer sa Sanmdi, sanpyona atletik ki pou fer sa Sanmdi le 20 apartir 9 er bomaten. Nou'n ganny plis detay avek Msye Bresson e osi Miss Patricia ki ti la. Me la, dan sa sanpyona Sanmdi, nou pe koz lo en app, Athletic 2.0, ki pou ganny devlope e nou pe ganny plis detay e lenformasyon avek en zenn parmi trwa, en tim trwa, ki'n zwenn mwan ozordi bomaten, ki premye fwa i zwenn mwan isi dan Bonzour Sesel. Liu Yanville, mon konnen kekfwa zot in war li familye, i ti partisip dan hackathon, dan hackathon, ki vwala, ki zot in sorti premye. E ozordi, Sesel, mon prezant zot avek Gabriel Sizette, bonzour. Bonzour. Koman sa va? Byen, mersi, ou menm? Kote, ki direksyon ou vini la? Sorti Anse Boileau, mwan. Anse Boileau, laba deryer, la kot soley kous byen laba, ou war byen soley kouse? Ya, si napa nyaz, wi. Si napa nyaz, ou ganny li, wikenn in pas byen? Non, la se oke. En pe lapli selman. En pe lapli, ou pa'n asize avek laptop? Mon'n finaliz en pe bann zafer pour atletik. Pour mwan, apard sa, mon'n al have fun lo lans, swimming pool, tou sa la. Manman, be ou annan tou sa la, ou, savedir nou pe koz pa tro mon seksyon, lenformasyon teknolozi la, bann zenn ki antre ladan, me selman avan ou ariv la lo sa sofa kot mwan, avan ler ou pe al partisip dan Sanmdi dan sanpyona atletik, ou'n bezwen pas atraver en konpetisyon ki'n fer hackathon. Yes. Rakont en pti pe sa leksperyans avan ou ti'n gannyen? Hackathon ti stressful. Wi. Ti en pe stressful. Pa'n dormi, ha? Non, pa'n dormi ditou. Akoz ou annan zis 24 erdtan, zot anvi ou develop en sistenm, zot dir ou ki pou annan pour fer, ki ou bezwen fer. Prezan, mwan ek mon team, nou'n met de trwa goal ki nou anvi achieve, e trwa la mon kapab dir ti en pe tro, en pti pe tro bokou pour 24 erdtan. Wi, tro bokou. Kanmenm nou kapab achieve, vreman, ti zis en pe tro, nou'n set sa bar vreman o pour nou sey achieve. E sa in fer ki nou pa'n kapab dormi, si nou pou'n dormi, annan en pe ki'n dormi, en pe in reste leve, nou'n pare shift. Wi. Prezan, konman ti gou, dimoun laba ti vreman, zot tou zot ti nice. Zot tou zot in koz ek, nou tou nou'n koz ek kanmarad. Si ou'n fatige, ou kapab zis al asize deor, ek en book, ou kapab zis koze or whatever. Ki bon pe kafe? Kafe, dite, whatever ki ou le, bann la i donn ou. Manze ti bon tou. Sa mon bezwen dir. Manman! So, ou'n dabor. Yeah. So, ti gou. Wi. Me li menm li pou devlop, pou partisip dan hackathon, pou devlop sa, pandan zis 24 erdtan, bann lide pe, lespri pe vire, ta, ki mannyer zot in, trwa zot, en team trwa zot, ki mannyer zot in reisi met li ater within 24 erdtan? Avan nou'n konmans fer li menm, ki nou'n fer, nou'n pran nou en kaye ouswa en papye, nou'n note down en pe nou bann lide, kwa ki nou anvi fer, kwa ki nou, kekfwa nou kapab fer, vreman, kekfwa i pa enportan, par egzanp, pour sa sistenm li menm. Keksoz ki ou bezwen annan, i bezwen annan fason pour met events, fason pour met rezilta, fason pour dimoun kapab war sa bann keksoz. So sa i tonm dan bann kategori keksoz ki enportan. Ou bezwen fer sir ki letan dimoun pe servi, pa zis tey son lekor, whatever. Wi. So tou sa la i enportan. Apre i annan de keksoz ki pa as enportan, selman i add to the experience. Par egzanp, ou UI, eski i zoli, eski i responsive, eski i fasil pour servi. So tou sa la i annan pour mazinen. So nou ki nou'n fer, nou note down en pe bann keksoz ki nou anvi achieve. Apre nou gete within the 24 hours, anmezir nou go on, nou go on, nou gete eski nou kapab fer bann keksoz additional, ouswa nou kapab konsantre zis lo sa bann enportan. Me luckily, nou'n kapab fer tou keksoz. Nou'n kapab fer tou keksoz within 24 hours. Me selman letan zot la, i annan ankor bann lezot team ki pe frot zepol avek zot, ler ou pe gete, ou dir, sa i kapab bat nou, sa i kapab pas devan nou, gete, zot ganny sans pour get en pti kou ki bann la pe fer oubyen sakenn pour li. Aktyelman, letan ti pe asize akoz the room mannyer i vini, i vin parey bann latab, bann zafer koumsa, prezan i annan monitors kot pe vir deryer. Prezan i annan en moman, Dennis i lo mon team, i annan Adrian Hoareau, sirtou Dennis Hoareau. Mon dir Dennis, Dennis, get sa bann boug laba devan, man. Bann la i get sharp, man. Pepe tou la. E pepe, konmsi. Prezan Dennis i dir mwan, man, nou pou gannyen menm anou. Prezan mon dir li, mon pa konnen, annou zis sey nou mye, kanmenm si nou pa gannyen, at least i en leksperyans ki nou'n kapab dir, be, nou'n partisip dan sa. Be i fer ou premye fwa ki ou partisip dan hackathon? I fer premye fwa pour nou tou, yeah. Pour nou tou le trwa? Pour nou tou le trwa. E zot ti pe mazinen, in pas zot lide pour dir se zot ki ti kapab dekroz, sorti premye? Nou ti, mon pa kapab dir konmsi nou ti konnen konmkwa nou pa gannyen akoz, parey mon'n dir, nou ti pe get en pe konpetisyon e ti en pe, mon konnen, mon deza, mon annan leksperyans bokou dan sa bann zafer. Mon deza fer de trwa website, de trwa aplikasyon koumsa. So, mon annan en pe plis knowledge lo ki mannyer ou fer sa bann keksoz, ki mannyer ou actually fer en website responsive. So, sa ki la in ede pour nou kapab gannyen. E nou ti dir kekfwa nou a tonm dan top 5, ouswa si nou sanse dan top 3, nou pa ti ekspekte pour nou actually tonm premye menm. So, me ti bon, savedir sa ki zot in fer. Savedir la Sanmdi, Gabriel, sanpyona atletik 46yenm edisyon i fer dan Stad Linite. Dir nou ki mannyer sa app, ki bann dimoun i kapab ganny akse avek, ki bann prosedir, ki mannyer zot pou fer? I vreman fasil pour servi. Ou annan zis pour ouver lo telefonn ouswa whatever device ki ou anvi ouver lo la, i annan en URL, athleticsay.com. Zis ouver, i mars byen. Athleticsay.com. Yes. Zis sa dimoun i al lo la? Yeah. I klik? I klik lo la, then i zis load sa homepage. Lo sa homepage, i donn li en pe lenformasyon lo sa konpetisyon li menm. I annan en pti countdown tou, ki dir kantite zour ki reste. OK. Apre, letan ou scroll en pe anba, i montre ou en pe bann events. Si ou anvi ouver tou, i annan bann paz, bann zafer ou kapab navigate lo la. Savedir ou pe dir mwan si la, konman ou pe koze ek mwan, mon pe fer sa, mon pou ganny li la, oubyen fodre Sanmdi menm? I pou ouver menm la. I pou ouver menm la. Savedir mon ganny mon countdown ziska Sanmdi. Yeah. So, zis redir ankor, athleticsay.com. Yes. Atletik an Kreol oubyen an Angle? Atletik an Kreol. Atletik, K dan bout, en, pa C. Athleticsay.com, C, ou C mannyer i ete? C, S-E-Y. S-E-Y, parey dan Sesel, konmansman Sesel. Yeah. Atletik Kreol, C, S-E-Y.com. Yes. Ou antre direkteman lo la. E dimoun pa pou ganny difikilte, savedir, pour li antre ladan? Non. Zis ouver byen normal. E nou annan en feature tou lo nou app, kot fer par egzanp, mon ouver event, I don't know, kekfwa relay, ouswa sprint 100 met, ouswa, par egzanp. Nou annan en feature kot ou kapab azout li lo calendar, lo telefonn, so ou ganny en pti reminder, tel aktivite pe konmanse la. So, it's a nice pti feature nou'n azoute pour bann dimoun. Miss Patricia in dir i annan 110 levennman. Eski i pe feature dan sa app la? Yes, tou le 110 i ladan. So, le 20, sel deal ki annan pour fer, i zis pour nou met rezilta, e konman deswit nou met rezilta, tou dimoun i kapab war. Savedir premye lakours ki pase, konman, si mon tap athleticsay.com, mon pou ganny mon rezilta? Letan zot fini mete, yes. Letan zot fini mete. Yeah. Savedir zot pou la sir plas, pe update. Yes. Pe update bann rezilta dan sa app. I annan en pti fee ki dimoun i bezwen peye, oubyen i free sa? Non, i free. Tou deal i free. Nou travay an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, avek DICT, pour nou fer sir nou sistenm i mars byen san okenn problenm. So, savedir internet, wifi, data, i konsern tou sa la la? Yes. Wi. Yeah. Yeah, website, so zis ou annan pour ouver lo browser, that's it. Zisteman, mon bann teknisyen deryer pe teste ou en kou. I ouver, zot pe teste, i athleticsay.com, athleticsay.com, i ouver an se moman zot pe koz avek mwan, i dir i ouver, konbyen countdown i ete, na gete, vwala, ziska Sanmdi, savedir ou osi dan lakour, fer parey nou'n fer la bomaten, ate, i reste, i met 4 zour, 20 hours, i res 14 minit avan ler, avek de trwa segonn ankor, mon dir sa, avan ler i fini. Alor, sa, ziska Sanmdi, tou sa la, ou a kapab regarde, al lo la, nou'n mete lo televizyon, si ou pe bite, pran en pti bolpen, nou pou met ankor en pti kou, pran en bolpen avek en bout papye, ouswa met lo telefonn la, i la, athleticsay.com, ou kapab al lo la, ou kapab al la konmela, pas per Sanmdi bomaten, pour ou ganny tou ou bann detay. Me selman, ki fer mon, menm nou, Gabriel, sa liv li, i konteni sa levennman 46yenm edisyon Sanmdi. Eski si letan nou al lo sa app nou pou war tou sa la, oubyen nou pou war serten lenformasyon? nou sistenm nou i zis pour bann dil rezilta, bann lenformasyon lo bann events tou la. Kekfwa apre nou kapab diskit ek Minister Ledikasyon si zot anvi mete, selman right now, i pa lo la. I zis rezilta? Wi. Savedir si en lekol i gannyen, i kas en rekord osi nou pou war? Wi, ou pou war tou la. Pop oubyen i pou I pou annan zoli pti animasyon ki arive letan lekol i kas rekord. I annan leaderboard, tou la i update in real time. Nou osi annan lalis tou bann lekol, tou bann atlet ki pe partisip ladan, zot tou zot annan en zoli pti page, ou kapab ouver, ou kapab war ki aktivite zot pe partisip ladan, ki bann rezilta kekfwa zot deza annan. So, tou la, i annan lo site. Enn fwa ki sa sanpyona i terminen Sanmdi, Gabriel, ki arive ek sa app? Sa i ankor dan diskisyon, akoz parey mon'n dir, akoz nou'n ganny hackathon ki zot pe servi sa sistenm, i ti enn bann prize pour hackathon. Nou ankor pe diskite ki pou arive apre. Mon pa kapab promet i pou la, mon pa kapab promet i pa pou la, so nou a veye ek letan mannyer i vini. Ou'n dir zot annan en tim trwa zot ki ti partisip dan hackathon, me selman Sanmdi la, nou pe koz anviron 1500 zanfan. Zot trwa menm oubyen ou pou ganny plis lanmen ankor la? Pou annan dimoun osi from Minister Ledikasyon, mon krwar, si mon pa tronpe, zot pou la ansanm ek nou pe nou met rezilta. Omwen nou pou la on site, si okenn problenm i arive, nou kapab ede. Fizikman zot pou la selman. Si okenn keksoz, si dimoun i ganny okenn problenm, ki mannyer zot pou fer? Bann ki pe depan lo sa app. Zot kapab kontakte nou, ouswa, i pa sipoze donn nou problenm akoz nou'n teste li bokou apre hackathon, nou travay for avek DICT pour nou fer sir i marse. Omwen in the rare cases kot i annan okenn fot, okenn problenm teknikal, nou dir sorry pour sa, pa tou keksoz ki parfe. Omwen zot kapab esey kontakte Minister Ledikasyon, kekfwa nou a kapab ed zot en pe. Nou koz lo app Athletic 2.0, athletics.com, ou kapab al lo sa app ozordi la menm la, kan nou pe koze la, ou kapab al lo la, ou a ganny ou countdown e ou annan tou bann direktiv ki i donn ou pour ou kapab gannyen. E si ou en dimoun ki pou dan lakour Sanmdi ki pa pou desann, ou a ganny tou ou bann rezilta osito ki antre. Lo kote, o nivo pri, bann pri, letan i donnen, li osi? Lo leaderboard, i pou mete, par egzanp, most valuable athlete, ouswa lekol ki'n ganny plis pwen, lekel ki'n tonm premye dan ki kategori, par egzanp, girls under 8, ouswa, I don't know, boys under 12. So, tou la i mete lo leaderboard. So, once zot finaliz tou rezilta, tou dimoun i kapab war. Vwala, en group zenn, en lekip trwa sorti dan konpetisyon hackathon, ki sa Sanmdi, zot pou lo Stad Linite pour en app Athletic 2.0 ki zot in devlope, anefe, pour ganny akse avek teknolozi, sirtou bann ki pli verse avek teknolozi. Vwala, e en konpliman osi ki sorti kot nou bann telespektater pe dir felisitasyon pour, avek ou lekip ki pe fer bann bon travay kot i konsern teknolozi, sa bann zenn koumsa. Konmsi la, si mon donn ou en telefonn la, ou a vire anba lao la. Depan lo kwa. En? I depan. Konmsi ou fer sa lizye fermen, manke. Manke. La la, mon telefonn. Si mon mesaz avek mon kol, se tou. Pa fer, pa dir mwan plis ki sa, akoz mon pa konn plis ki sa. Savedir, sa Sanmdi, apartir ler kick-off, Gabriel avek son lekip pou la, sinon ozordi teste li, okenn problenm, ganny kontak avek Gabriel, avek son lekip, dan sa bann de trwa zour avan Sanmdi, i vini, koumsa ou konnen ou fer sir ou ganny tou detay e lenformasyon. OK, i annan dimoun ki pe dir text nou sa, nou pou met ankor en pti kou, nou pou met ankor en pti kou, Marius, met ankor en pti kou, zot a war, pran zot bolpenn, pran zot telefonn, vwala, athleticcreolec.com. Nou mete athleticcreolec.com pour zot kapab al lo sa app, konmanse la, konmela, konman nou pe koze, en sel tre, zot pou ganny tou rezilta, tou le 110 rezilta ki i pou antre. Zot kapab gannyen lo la si ou verse avek teknolozi. Sinon, ou kapab asize lo Stad Linite, regarde ou menm, i fer dezyenm fwa ki en app i vini dan sanpyona atletik. Gabriel, avan nou terminen, okenn keksoz, ou premye fwa ou'n partisip dan hackathon, premye fwa dan sanpyona atletik. Wi. Mon kapab dir mon en pe per, Eksite oubyen per? Toulede. Akoz lemosyon i mix konmsi. Wi, mon eksite pour en sistenm ki nou'n fer, mwan ek mon lekip pou ganny servi. Omwen at the same time, mon en pe per akoz mon pa zanmen konnen kwa ki kapab arive. E okenn problenm ki arive, nou bezwen esey nou mye pour aranze. So, mon kapab dir mon eksite anmezir mon per. Ki fer mon demann ou, ki laz ou annan? 17 an. 17 an, ou pe devlop tou sa bann zafer, ou a vir telefonn anba lao. Be ler ou'n ariv 20 an, nou pa konnen ki kantite keksoz ki kapab fer, savedir sa enn la, ou pe an partenarya avek Minister Ledikasyon. Yes. Pour sa enn app. Vwala, e Sesel ozordi bomaten, Gabriel Cizette, plis de lezot son koleg ki ti partisip dan konpetisyon hackathon, ki'n sorti premye, ki'n anmenn li pour fer sa app ki nou'n donn zot, athletics.com, ki pou ganny fer Sanmdi, ki'n fini ganny devlope, al lo la, e Sanmdi zot a war li sir plas dan Stad Linite, sinon ou a kapab ganny plis lenformasyon lo sa app ki'n ganny devlope. Mersi bokou. Mersi. 17 an fini. Me ganny 20 an, mon pa konnen, bann laptop, bann, konmsi ou dir dimoun ki an faver AI, savedir ou? Mon kontan tou keksoz. Mon demann ou en kestyon. Yeah, mon, AI mon kontan li dan letan i servi dan en bon fason. Pa dan tou fason, i annan move fason pour servi AI, me i osi annan bon fason pour servi AI. Mon pa en dimoun ki kontan depan 100% lo AI. Fer par egzanp, mon pe devlop en website, zis en legzanp. I annan en keksoz ki mwan, mon vreman pa konnen. Kekfwa mon pe ganny mwan en fot or whatever. Letan mon pe esey search lo Google, i pa pe donn mwan okenn keksoz, mon pe esey aranze, mon pa konnen. La kekfwa, mon a servi AI konman en tool pour ed mwan fer mon louvraz pli vit, ouswa pli efficiently. So, i depan dan ki fason AI pe ganny servi. Pour mwan, mon kontan war AI pe ganny servi dan bann deal robotics, akoz mwan ek mon team nou'n partisip dan robotics. Mon fer demann ou konmsi si ou ti ale. Wi, pour sa dernyen 3 an, enkli sa lannen tou nou pe ale. Wi. So, nou kontan war bann AI pe ganny servi sirtou dan robotics, kot par egzanp, en robot pe marse la ater, i pe koz ek ou, ouswa, I don't know, ou dir, i annan en robot pe debout laba, ou war li pe mars li menm, pe ale. So, i zis enteresan pour war sa bann zafer. At the same time, i fer per osi, akoz ou pe donn computer the capabilities pour li kapab think lo li menm. I en pe per, akoz ou pa zanmen konnen si i kapab zis vir lo ou or whatever. Zis kapab vir lo ou, when nature prevails, zot osi zot prevails. Se madanm, manmzel Gabrielle Suzette, ozordi bomaten, kot nou ti pe koz lo sa app ki zot in devlope, ki pou ganny mete Sanmdi lo sanpyona atletik ki pou fer dan Stad Linite, athletics.com, i pou kapab al lo la pour ganny tou akse avek lenformasyon. Gabrielle, mon byen kontan mon'n vwar ou ozordi bomaten, en zenn dan teknolozi, 17 an selman. Mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Kontinyen devlop bann lezot website, bann lezot app. Mersi. Vwala, Sesel ozordi, sa ti nou dezyenm parti topik konversasyon.